Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan nymrciq khawfni tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, muiq-eu aryamq tiq yamq par za-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-ir coeni jav mya. Khoeruqtaf, iqnan laer nya aryamq keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-ir coeni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef maqngeur, video tiqtiv share-awr nae aqcawq-anr birkhawq naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu, jofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler, ghoernya gaqnya-eu guiqlanq yawdzanr mrkar sarkar yawqjeq navluf khoertav guiqlanq baw lafkhoer yawdaef daefnya-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Khoertaef maqngeur-eu, aqduimaf aqkaqzaq maernmr lafkhoer yawmuiq jawrshar maqdov luf-eu tiq ghaq nav khawf jawr-eu bawrler, khoerdeuq gharduq khawf jan lafkhoer noeqkeuv noeqmawr-awr nae, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer jawrshar dovlar luf laer guiqlanq sharcaw ma. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aqduimaf gardanr coeq-eu ni arpoeq bawni, aryamq tiq ghaer khaeq yur-awr nae Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf lafkhoer aryamq yur kar-eu. Iqnan nymrcif dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq ngeur nar, pyur tiqbyav byov-ir-euq garkawv mae. Garkawv heu aerlar ngaejawr-aq, yawqjawr navluf Jarlif guiqguiq-aer dzawgeuf-eu deuq maqaer, Jarlif dzawtaq-euq deuq maqaer, saqlaq deuq maqaer, Jarlif heudeuq aqgeu canr-anr la laer siqnya jir-eu mae. Lurkaf yawhuiq 15 lafkhoer hawngae, byov-ir-euq smr jeq-anr mae. Byov-ir-euq smr jeq-anr yawbae jeq nar yawr byov-ir-euq, nyiq jeq tiqjeq nar pyur tiqbyav byov-ir-euq, smr jeq tiqjeq nar aqli tiq ghaq byov-ir-euq, tiqjeq tiqjeq byov-ir taef nga dawqtawvluf. Yawbae jeq nar yawr tiq mawr byov-ir-euq, nyiq jeq tiqjeq nar-aq pyur tiqbyav byov-ir-euq, smr jeq tiqjeq nar aqli tiq ghaq byov-ir-euq laer mae. Heu smr jeq byov-ir-euq garkawv heu jawr-aer ngae, tiqjeq tirjeq ircuf durler nga laer-aq, maqdurler-eu ghawqmyani anr-eu mae. Aerkhawf ni, nymrcif nga taq ngeur nar, pyur tiqbyav byov-ir-euq kawv-anr dzawgeuf kar-euq. Yawr tiq mawr byov-ir-euq garkawv maqaer, aqli tiq ghaq byov-ir-euq garkawv maqaer, heudeuq dzawgeuf mawf nar, aqyuif nyir deuq heugar lafov ghawqmyanr bof-anr laf-awq. Yawqpov yawq dzawgeuf taef-a. Maqbof-anr laf nar, yawqjeq yawq jawrjawr-ir ghae ma. Aryamq kharza lof-aer arlawq. Aerkhawf nymrcif-aq pyur tiqbyav byov-ir-euq heu aqjeq ghae dzawgeuf nga laer ngeur nar, pyur nga taq laer ngeur nar, aqyawf nar yawshir mae arlawq. Aqyawf nar yawshir mae arlawq. Yawr nar yawdaef-a. Tsawrhaq nar dawq ngaeq nya arlawq. Yawr nar manrnya-awr nae tsawrhaq nar dawq ngaeq nya. Pyur nar maqmanr nya. Aerkhawf yawpoeq-a de, dawq maqngaeq nya, manr-awq maqmanr nya nga laer-aq yawpoeq-a. Pyur-aq, pyur poeq mae laf nyir deuq, poeq mae arlawq. Pyur poeq mirnae iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq deuq pyur povluf maqnga laq. Malaysia deuq-ir, maqmeuq meuq-eu jawr deuq Malaysia ir, Taiq meuq-eu ir, arlawq, Singapore ir, America ir, myagar Australia ir, Korea ir, pyur pov-ir mae arlawq. Cawqmirkhanq keuv-ir arlawq. Taiq meuq-eu jawr deuq jir khoerlof taef-a, cawqmirkhanq ir-aer pyur pov-ir-eu. Pyur-aq poeq mirnae pov-ir mae arlawq. Pyur pov yawlaeq laer ngar aer maqngeur de. Pyur-aq poeq mirnae pov mae arlawq. Aerkhawf nymrcif dzawgeuf-eu garkawv uqdzan pyur tiqbyav byov-ir-euq gar hawngae, aqduimaf Jarlif-anr hawkar-eu. Tiqjeq-aq, zaqmiqzaq tiq ghaq pyur 10 byav jav-awr tiqbyav byov-ir-euq nar, miqdzaq keuq-awr yapyawr yayav-aer mawr ngae keuvni maqpov-eu tsawrhaq jawr taef-a lor. Pyur khoerbyav-anr povmawr ngae, aqyawf-euq cawqdeuq hawr-eu aqyawf-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr kuruiq-awr, ngaq nae ngaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Byov-ir-euq pyur khoerbyav-anr povmawr-euq ma laer aer taef-a. Khoerlof-aer durni, iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov-eu mirnae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi laqkhaq caer-eu jeq jav mae laer ngar nawmaf-anr aernaeq-euq ma. Yagaq ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae, yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-euq tsanr nga teu ngeur nar, zaqmiqzaq tiq ghaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aertaq nya-a lawr. Zaqmiqzaq tiq ghaq pyur 10 byav jav gar tiq byav bi gar byov-euq mirnae, pyur 10 byav khoer-aq, aqgeu jeq-euq maer byav laer Jarlif-anr maqboftaq. Aerkhawf, iqnan aqduimaf manq meuq taiq meuq maeqshi-eu gar zmq lof-eu pyur-anr hawngae, pyur maer byav nar, heu paw manq meuq-awr jawr daq ngeur kaf-euq laer aer mae-a lawr. Arhu gaqlaq pyur tsawrhaq Eqdiryav mirkhanq-anr bae uvlanr lar ngae, janr-euq pyur mae-a lawr. Pyur maer byav khoer-a lawr, daeqgaq mar byav khoer, Eqdiryav laer boftaq mae-a lawr. Marmar ni, marmar pyur nae janr taq-euq mae-a lawr. Pyur khoer tiq byav ya ngaejawr-aq, lafbaeq teumaf khawf taev geuf nya, lafduq khawf taev geuf nya, lawrdan khawf taev geuf nya, ghawqmya jeq janrjanr-aer geuf nya mae-a lawr. Pyur mirnae yawr poeq-a lawr. Iqnan haiq gar nymrcif yaqmiqzaq heughaq khawf, aqyawf pyur 10 byav jav gar tiq byav byov-ir-euq khoer, yapyawr yaya-aer miqdzaq keuqdeq keuqdeq-aer pov mae laer boftaq mae-a. Pov pov pov-awr pov mawr ngaejawr-aq, or laer, aqyawf naeq-aer nymrkaq jirkaq taf-eu tsawrhaq deuq-anr kur-euq-awr nae, ngar pyur tiq byav byov-ir-euq pov mawr ma, ngaq naeq-aer laqkhaq caw caer lar-awq laer aer mae jeq-a lawq. Yaqmiqzaq khoerghaq-a lawq. Sanqpaq Yeqsur aqyuif gheu dawq tiqdawq ngaeqtaq arsaq saq jawq-aer, khoerlof-aer durni, iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov-euq mirnae, Miqyaer-euq mqtav khaer-euq maeqshi laqkhaq caer-eu jeq jav mae laer ngar nawmaf-anr aernaeq-euq ma laer aertaq mae-a lawq. Aqmeq. Pyur tiq byav byov-ir-euq nga taq ngeur nar, saflar tiq ghaq byov-ir taq gar aerkeuv mawf-euq mae. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq maeqshi nae byov-ir taq-euq ghawqmya jawr mae-a lawq. Pyur tiq byav byov-ir-euq nga taq ngeur nar, yawdaef jeq maqngeur-eu mirnae, yawpoeq arnav-aer poeq khawf yawdaef jeq maqngeur-eu mirnae, ngar byov-ir nya laer maqsiq nya-eu yawq. Teumirnae yawsanr ghaq miqdzaq keuq keuq-aer yarmof mof daeq mof daeq-aer pov-euq gar yamawr nga-a lawq. Iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Yeqsur Kali-euq saqsaqnaq mirtsaq khoertav oe-awr nae, aqduimaf-anr keuv oekeuv nga-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq saqsaqnaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kharjan-eu daq aqyawf-euq zaqlanr pyeuflar-eu mae-a lawq. Nuijeq-euq zaqlanr maqngeur-a. Yeqsur Kali jan-anr hageuf taq-eu daq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-eu mae-a lawq. Yeqsur-anr jan-anr hageuf-awr yawqjeq yawq-euq zanr pyeuf-ir maqngeur-a. Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflar-eu mae-a lawq. Teumirnae aqduimaf-anr bae aerkeuv mawf-eu mae Sanqpaq Yeqsur-aq. Aqduimaf khawf tiqtiv yawqhar yawqha ngar byov-ir-euq tsawrhaq nya laer, byov-ir-euq pyur khoer byav nya laer, yawqhar yawqha maqnoeq nya-aer, yawqhar yawqha maqsiq nya-aer, yawqhar yawqha maqnoeq dov nya-aer, yawqhar yawqha maqnoeq mawr nya-aer daefluf-eu mirtsaq khoertav myavni dzaw-eu mae. Tsawrhaq tiqdeuq nar ngar Kalizaq beu, Yeqsur jan hageuf ghaq beu laer maqbyov-ir-aq laer noeq mae. Nawr Yeqsur Kali jan nae hageuf nae kakhof-eu jeq-anr za ghaq tsaq nga. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-euq zir lafkhoer-aq, aqpav-ir nyiq pav-ir jav-eu mae. Jov-aer aer-a kaqdawq, aqpav-ir nyiq pav-ir bae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer-aq nyiq pav jav-eu mae-a lawq. Saflar-euq aqpav, siqyaer jir-euq pav laer. Saflar pawnmr-aq Yeqsur Kali jan hageuf ghaq nar mq khoertav yadzawr le-euq nga lawq. Aerkhawf, shiqshaq jir baw pyawq-anr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr guiqlanq maqshar ler, Miqyaer-euq dawqkawq maqnarhaq ler, Miqyaer-euq garkawv jir maeqboeq-anr nae jir maqngaeq maqtmr maqja, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar ghawq maqcar, a lawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu maqngeur nar Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq naeq-awr cawq maqcawq nyani byovkhaq nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-a lawq, byovkhaq nya laf nyir deuq, byovkhaq nya mae-a lawq. Aerkhawf yawqha yawqha byovkhaq taq-euq tsawrhaq le laer siqnya mae laf yawmaf? Maqnoeq-a. Byovkhaq taq-euq maqngeur laer noeq-a yawmaf. Pyur khoer byav nar, heulof ghae tsawrhaq-anr dur mae-a lawq. Yawbae kawv ya aer lef nar, nyiq kawv tiqkawv bae ya aer lef nar, pyur khoer byav nar aqpaq jeq-anr par dur nga laer ngeur nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir, bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq, boeqboeq luvluv-eu jeq nav-euq bae ghaq nar tsawrhaq-anr bae-euq mae. Tsawrhaq-anr bae ngae, aqjox bae laf? Saqjaev yur-anr taev-awr nae, aqyawf-euq khaqmae-anr nae, narmaer-anr safbaw anr-eu mae. Aqtaev laer aer-eu khoer baw anr-euq mae. Daef-eu jeq baw anr-euq mae. Teumirnae tsawrhaqzaq daeflar-awr nae dawq ngaeq nya lar-euq mae. Miqyaer-euq daef-eu jeq baw anr-eu mirnae. Teumirnae Miqyaer-euq daef-eu jeq teu anr-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr za-euq khawf maqza-euq khawf, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-euq khawf maqhageuf-euq khawf, aqyawf nae baw anr-euq saflar teu-aq arcaev-aer poeq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nar, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu deuq-anr keuvni povkhof mawf-euq mae. Yeqsur Kali naeq-aer maqya tanqpuq-eu deuq, Yeqsur Kali-anr maqya janlar-euq deuq, Yeqsur Kali-anr maqya hageuf-eu deuq-anr keuvni povkhof mawf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq aqjeq mirnae povkhof mawf la? Aqyawf-euq daef-eu saflar poeqdui dui-eu jeq khoerghaq-anr baw anr taq-euq mae. Teumirnae aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq myavni mr paq-aer ghae mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiqkawv lawq mr kar-eu, aqyuif nyir deuq-or. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ghaq-euq deuq-anr cawq-eu le. Arlawq, Yeqsur Kali-anr maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq-anr cawq-eu maqngeur. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq-euq deuq-anr cawq-eu ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiq ghaq lof mr kar-eu. Yawqha maqngaeq nya, yawqha maqtmr nya nar, video deuq shaer-awr nae bi khawq kar-eu. Maqngeur nar, yawqha irkeuv larkeuv-awr nae laejae-awr nae, Yeqsur-euq garkawv caqgaq jawrgaq kar-eu. Caqgaq jawrgaq-eu ghawqmya jawr mae, aqduimaf kaqya-ir jawrlar maeq nymq-a iqcuiv-aer lawq. Aerkhawf aqcawq tsawrjeuq lof-aer maqjawr-a siq. Teumirnae loq mae nyir deuq-or. Povpov pov-awr nae saflar-eu siq povmawr khof ngaejawr-aq, zaqmiqzaq khoerghaq nymrkaq jirkaq taf-eu deuq kurhuiq-awr nae, laqkhaq, ngaq naeq-aer laqkhaq caw caer naeqlaf-awq laer aer, laqkhaq arcaev caer-eu lof-aer, byovkhaq taq-euq pyur pyeuf-eu, Yeqsur Kali-anr maqza-euq deuq, Yeqsur Kali-anr maqya jan-euq deuq, Yeqsur Kali-anr maqya hageuf-euq deuq, tiq ghaq povmawr khof ngaejawr-aq, mq khoertav mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi laqkhaq caer-eu mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Mq khoertav mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi laqkhaq caer-eu mae laer aertaq mae. Mq khoertav mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi, Sanqpaq Miqyaer-anr keuvni, mqtav ghaqkhaer-anr keuvni laqkhaq caer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq saflar aqyawf jawr paw ghoflar ngaejawr-aq, ngar beu pyur tiqbyav lof-aer byovkhaq-aer taq-euq tsawrhaq lawr nya-e. Sanqpaq Yeqsur beu ngaq-anr povkhof gharduq mirtsaq khoertav oe lawr nga-e. Aqdui-anr povkhof gharduq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr, shiqshaq jir pi-awr daefle-awr, 33 khof saqsaqnaq mr-euq mae. 33 khof aqyawf saqsaqnaq mr-awr, aqyawf-euq zaqlanr ghawqmyani maeqdov yaf-awr nae, tsawrhaq 500 ghaq dzaeqni-euq maeqshi shaqloq gawqjawq-awr nae mq khoertav uqdav ler-euq mae. Aqyawf uqdav ler ngae dawq tiqdawq aertaq yaf. Dawqsaq saq-eu dawq paqjeq-a. Dawqsaq saq-eu dawq aryaer yawhuiq-a dae nyir deuq. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca-euq dawqluf, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan-aer-awq. Ngaq-euq zaqlanr pyeuflar-euq deuq-anr maqngeur nar, jan-anr nae ngaq-anr hageuf-euq deuq-anr, Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer tsawrmyanr mq nae bartirsaq mrnaeq-awq laer aer-awr nae, mq khoertav mqdmr jeq-awr nae jaqpyuq ni ghofdav ler-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, maqngeur nar heugar nar video heu-anr narhaq luf-eu aqyuif nyir deuq, Yeqsur nae khaerghae-euq gar keuq-eu tsawrhaq ma lor. Maqngeur nar byov-ir taq-euq pyur tiqbyav le lor. Aryamq tsaq ngae noeqkhof noeqpar kar-eu. Yeqsur nae khaerghae-euq gar, Yeqsur nae tserdov-awr khaerghae-euq gar keuq-eu ngeur nar, iqnan aqduimaf Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni jan-ir kar-eu. 10 khof-anr tiq ghaq taef-aer janrnya nya khawf, 20 khof-anr tiq ghaq taef-aer janrnya nya khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gar heu yamr mae. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, byov-ir-euq pyur tiqbyav-euq gharduq aqduimaf arpoeq bif kar-eu. Byov-ir-euq pyur tiqbyav-euq gharduq aqduimaf aryamq yur kar-eu. Tiq, pyurshuir damq le lor. Nyiq, guiqlanq sharcaw le lor. Smr, ghaq caw bif le lor. Oe, yawqha ir-awr nae damq mir le lor. Jav-euq mae. Yawqha aqgeu jir jaq-anr nae mrnmr, yawqha aqgeu jir jaq-anr nae povkhof nmr laer aqduimaf noeqcaev kar-eu. Tormar-iq, byov-ir-euq pyur tiqbyav-euq garkawv Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf nymrcif heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.